Ya, pècè' dulu, Pak Dul. Langsung beli dua. Kan tiga. Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Ojhân, ro, Nom. Nyaman, berani kedua, eh. Ini sama ada tinggi, tinggi, no. Alako ta' arapa. Wajib alako rèya. Mon entar ka trèna rèya ta' wajib. Jâgâ alako. Sator. Dur. Puh, nyambuk ya adun, guys. Ah, ya, entah di lapangan, di. Ikan saya tela itu. Kita, kita, kita. Tahu tak itu begini, ngerah. Wah. Ini siapa deh? Ayo, ayo. Aja malah terus deh, jân ta' sèpa', jân ta' budi, Pak. Anu, ya. Bâ kan molaè ka Sorbhâjâ ghi'. Langsung nyerang Pak Arif mulai. Jika teman-teman ingin membuat jersey karapan sapi, langsung saja ke Silver 21 Apparel. Silver 21 Apparel melayani jersey printing, sablon kaos DTF, serta kaos polo. Tidak hanya jersey karapan sapi saja, jersey tim olahraga, racing, serta banyak yang lainnya. Tentunya kami produksi sendiri dengan mesin printing yang berkualitas tinggi, satu-satunya yang ada di Madura, dan mesin sablon DTF paling besar di Madura. Yuk langsung datang ke Silver 21 Apparel yang beralamat di Jalan Kiai Haji Amin Ja'far nomor 34 Pamekasan. Teman-teman bisa langsung memilih bahan serta desain gratis dari kami. Kami juga melayani pemesanan secara online, tentunya dengan desain gratis. Langsung saja hubungi kontak person di bawah deskripsi video ini ya. Terima kasih. Engko' polana saaden sarajâ engko' trauma la. Adâ', èjhuwâl kerèsan engko'. Jhuwâl royot la, jhuwâl rogi. Gas lah. Pèn sapa rè gitu? Tahu. Tahu. Oh, iya, ini tadi. Tak sadar. Yang telepon, yang pernah. Ah, sudah, sudah. Bânnè dissa, buwân. Iyâ, ta' dhâddhi kok orèng dhâddhi abul, jâ, iyâ, ta' iyâ, Pak, Mo? Bener, ya. Lu ta' apa engko'. Din rè, kan, ya. Oh, iyâ, din rè, ya. Kenapa? Wah, keren deh, bodoh. Penekker jiyâ. 23. Sing kaulâ tadâ'. 23 sing kaulâ tadâ', tadâ', Pak Juris. Wis, sabâ' pat penekker jiyâ, Pak. Sabâ'. Juwâl ka pasar. Iyâ. Ta' todus, jiyâ moson tallona jiyâ engko' nyerra penekker. Ya, pecek dulu, waduh. Langsung beli dua. Kan tiga. Sim, temmo bârâmpa, Sim? Cè'. Lahir kèng empat. Ta' èbellè, lengko' isi. Sèttong. Dâ' manung Jinol. Arèsseng, ro.